Na mandihuti ibadah melalui live streaming i rumah. Selamat datang ma hubani nasiam na parlobei sahali mandihuti kebaktian i GKPS Bekasi on. Na songon tugah-tugah hubanta, bani sadari on kebaktianta mamakei model B, bahasa Simalungun. Goran ni minggunta sadari on ai ma Kantate. Untuk menjaga hahomion ni kebaktianta, ipangindo hanami dengan hormat, ase haganupan alat komunikasi ase inonaktifkon tene. Bani sadari on galanganta sada kantong, ai ma hubani kegiatan seksi lansia Paskah se-Jabodetabek. Dear sebelum imulai hita kebaktianta, ase parlobei ma hita saat teduh. Saat teduh imulai. Amen. Riap ma hita jongjong. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 408, ayat 1 das hubani ayat 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Dodingkon nasiam ma sada doding na bayu bani Jahowa, ai Ia do sibahen halongangan, tangan siamunni do mangurupisi, sonai age botohonni na pansing in. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Naibata paridop ni uhur na tarsulur, domma ipasirsir Ham haluahon ampa hagoluhon, marhitei pangkopkop ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Na so ongga niidah ni mata, na so ongga binogei ni pinggol, anjaha na so ongga tubuh ibagas uhur ni jolma. Ai do ipasirsir Ham bannami, janah ai do bona ni puji-pujion na idodingkon hanami ibagas uhur na martarima kasih hu Bamu sadokah goluhnami. Bamu ma puji-pujian sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 354, ayat 1 das hubani 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopothon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hu bagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni ate-atenami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban humbani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isuankon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon panlanggaronnami in. Ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeiMu, mamboan haganupan dosa ampa haburangannami in. Maidop ma uhurMu bannami. Sasap Ham ma dosanami in. Suruh Ham ma TonduyMu hu bagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai ham ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ia na mangkaholongi hita, anjaha na paluahkon hita humbani dosanta marhitei darohNi, na manjadihon hita gabe harajaon hamalimon bani Naibata BapaNi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 56, ayat 1 pakon ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na marau na parngit bani panorang si Pontius Latus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na pansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Paima mandoding hita, tangar hita lobei persembahan pujian humbani sektor Pilipi, ilanjutkon holi humbani lansia. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 472, ayat 1 pakon ayat 2. Salom ma banta haganupan. Tingting kuria banta sadari on, Minggu tanggal 15 Mei 2022. Na parlobei, jemaat na ibagas parnaboritan, sada, Inang Rias boru Sembiring, Ompu Ondo, orang tua Bapa Sintua Agus Saragih, Inang boru Damanik, pakon orang tua ni Bapa Sintua Mulyadi Saragih, Inang boru Tampubolon, dirawat i Rumah Sakit Vita Insani, Pematang Siantar. Dua, Bapa Samuel Simanjorang, Jemaat Sektor 1 Ararat, pemulihan i rumah setelah menjalani operasi usus buntu i Rumah Sakit Primaya Bekasi Timur. Tolu, Inang calon syamas Pristauli Turnip, Sektor 6 Getsemani, dalam perawatan i rumah. Na paduahon, bani Minggu sadari on tanggal 15 Mei 2022, Seksi na maposo GKPS Bekasi mengadakan kunjungan kasih hu Gereja GKPS Harapan Indah. Acara dimulai pukul 13.00 WIB. Na patoluhon, Selasa tanggal 17 Mei 2022, sermon majelis calon sintua, calon syamas GKPS Bekasi ipamasa secara virtual Zoom, ipungkah pukul 19.00 WIB. Kamis 19 Mei 2022, PA Seksi Inang secara offline marianan i Gereja GKPS Bekasi masuk pukul 17.00 WIB. Na palimahon, kebaktian partonggoan pakon pangapohon humbani keluarga Martin Sembiring, Inang boru Purba, Jemaat Sektor 1 Ararat, ipamasa bani ari Kamis tanggal 19 Mei 2022, marianan i Gereja GKPS Bekasi, ipungkah pukul 19.00 WIB. Bani ari Minggu tanggal 22 Mei 2022, na mangidangi kebaktian Minggu ai ma majelis pakon jemaat hun Sektor 6 Getsemani. Kebaktian na parlobei masuk pukul 7.00 WIB secara offline bahasa Indonesia. Model kebaktian ai ma model B. Kebaktian na paduahon masuk pukul 10.00 WIB secara offline pakon live streaming, bahasa Simalungun, model kebaktian ai ma model B. Na papituhon, ibadah Youth Ministry seksi na maposo GKPS Distrik 7. Ipamasa bani ari Minggu tanggal 22 Mei 2022, marianan i Gereja GKPS Bekasi secara offline, anjaha secara online live melalui channel YouTube GKPS TV. Seksi na maposo GKPS Bekasi na melayani bani ibadah ai. Na pawaluhkon, bani ari Senin patar, tanggal 16 Mei 2022, ipamasa do perayaan Paskah seksi lansia GKPS Distrik 7, marianan i Gereja Gloria Bumi Perkemahan Cibubur. Masuk pukul 9.30 WIB. Keberangkatan seksi lansia GKPS Jemaat Bekasi ikoordinir pengurus seksi lansia. Nai ma tingting banta sadari on, pasada hita uhurta, sada hita ibagas tonggo. Tuhan Naibata Bapa nami na marianan i nagori atas, marulak-ulak do hanami mamuji pasangapkon goranmu Tuhan, halani na mangahap do hanami bani haganupan parramotionmu, pangurupianmu, humbannami be marsada-sada Tuhan, na ibagas mandalani goluh nami siganup ari. Boi ilopusi hanami Tuhan, bage ni paruntolon, janah buei do malas ni uhur na ijalo hanami Tuhan. Halani ai Bapa, na songon malas ni uhur nami Tuhan, riap do hanami nuan ijon marhasadaon, mamuji pasangapkon goranmu, marhite ibadah nami Tuhan, ibadah Minggu. Malas uhur nami Tuhan, haganupan rangkaian acara mardalan ibagas na dear. Anjaha sonai homa haganupan pelayan-pelayan na mangidangi Ham, ibagas malas ni uhur, ibagas toruk ni uhur, mamuji pasangapkon goranmu. Buei do Tuhan pergumulan na idompakkon kuriamu, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. Ibagas parnaboritan Tuhan, piga-piga hasoman nami nuan Tuhan, na irawat i rumah, sonai ge na irawat i rumah sakit Tuhan, sihol do bani panorang on iondoskon hanami hu lobei-lobeimu. Inang Rias boru Sembiring, Ompu Ondo boru, ai ma orang tua ni Bapa Sintua Agus Saragih pakon Bapa Sintua Mulyadi Saragih, na irawat i Rumah Sakit Vita Insani ruang ICU. Bapa Samuel Simanjorang, Jemaat Sektor 1, Inang Calon Syamas Pristauli Turnip, pakon hasoman nami Tuhan, na lang boi isobut hanami sada parsada bani panorang on. Pargogoi Ham ma sidea Tuhan, marhite tambar pakon sipanganon na ipangan sidea Bapa. Ase hitemu ma i na gabe pasu-pasu hamalumon, na boi ijalo sidea bani panorang na pondok. Ase humbani keluarga pe homa ale Tuhan na marrawat sidea. Bere Ham semangat, bere Ham pengharapan na humbamu, ase unang mandole sidea, anjaha tongtong lambin orot sidea mangindo pangurupion humbamu. Martonggo do homa hanami Tuhan, bani haganupan kegiatan-kegiatan na adong i kuriamu, khususni na adong i GKPS Jemaat Bekasi on. Kegiatan-kegiatan seksi Tuhan, mulai seksi sekolah minggu, remaja, bapa, inang, na maposo, sonai ge homa seksi lansia Tuhan. Haganupan in Bapa, pitah hubamu do hanami marondos. Ase Ham ma na mampargogoi hanami haganupan, na laho mangidangi Ham i tongah-tongah nami. Seksi na maposo GKPS Jemaat Bekasi, Tuhan. Bani sadari on sihol do sidea, Bapa, bersekutu pakon seksi na maposo na adong i GKPS Jemaat Harapan Indah. Ase Ham ma tongtong homa na mangojur haganupan anggota seksi na maposo na adong i kuriaMu. Ase marharinggasan sidea, Tuhan, mandihuti haganupan acara-acara na dob irancang pengurus seksi na maposo. Ase tongtong dapotan malas ni uhur sidea marhite pangidangion na marhasoman pakon Ham, Tuhan. Martonggo hanami homa ale Bapa, bani haganupan kegiatan sermon majelis, PA seksi inang, Ham ma homa Bapa na hadir i tongah-tongah nami. Marhite TondiMu na pansing in, Tuhan, sorapi Ham ma pingkiran nami marsada-sada. Ase tongtong marhasiholan hanami marhasadaon, marhite na ihadiri hanami haganupan kegiatan, Bapa. Sonai homa ale Tuhan, seksi lansia GKPS Jemaat Bekasi. Sihol do merayakan Paskah seksi lansia GKPS Distrik 7 na ipamasa ari patar Senin tanggal 16 Mei 2022. Seksi lansia GKPS Jemaat Bekasi, na ibere Ham tanggung jawab sebagai panitia, Bapa. Ase pargogohi Ham sidea, parmaloi Ham sidea, haganupan, Bapa, tanggung jawab na iampehon Ham humbani panitia. Boi ihorjahon sidea, Tuhan, ibagas malas ni uhur. Tarlobih ma homa bani masa-masa pandemi on ale Bapa. Ase Ham ma na mamagari hanami haganup sidea seksi lansia na merayakan Paskah. Ase unang gabe terhindar ma sidea, Tuhan. Ase daoh ma humbani virus-virus na adong ope i tongah-tongah nami. Anjaha haganupan acara patar boi mardalan ibagas na dear. Bere Ham cuaca na jenges, Bapa. Ase gok malas ni uhur sidea haganupan bani acara ai. Sonai do homa ale Tuhan ibadah youth ministry seksi na maposo GKPS. Na itodoh Ham marhite pengurus distrik, Tuhan. Seksi na maposo GKPS Bekasi sebagai pelayan na mangidangi ibadah. Ham ma tongtong homa na mangurupi sidea, Bapa. Ase tongtong bani pangidangion ni sidea bani tanggal 22 Mei na laho roh on. Haganupan boi ihorjahon sidea ibagas pangurupianMu ale Tuhan. Holong ma Ham ale Tuhan. Bani haganupan hamaholan-hamaholan na idompakkon hanami. Tarlobih ma ai bani kegiatan-kegiatan pangidangion na adong i kuriaMu. Ase Ham ma tongtong na mambere jalan keluar, solusi yang terbaik. Na pasadahon hanami, Tuhan, bani ari-ari na laho roh. Tongkin nari, Tuhan, sihol do homa tangaron nami hataMu, hata hagoluhan na sihol ipadas Bapak Pendeta nami, Bapak Pendeta Andrian Rajanagur Purba. Ham ma tongtong na mamasu-masu hanami, Tuhan. KuriaMu na manangar, ase iarusi hanami, Tuhan. Ase boi homa idalankon hanami, Tuhan, tarlobih bani pardalanan ni goluh nami ari-ari na laho roh. Holong ma Ham ale Tuhan, on ma tonggo elek-elek nami, na ipadas hanami marhite goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Paima ijalo hita hata ni Tuhan, mandoding hita humbani Haleluya nomor 200, ayat 1 pakon ayat 2. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus, Tuhanta in. Amen. Bapa inang, haganupan na hinarga ni Tuhan, nasiam na hadir secara offline, sonai age nasiam bapa inang kuria na mandihuti ibadah on secara online i rumah nasiam bei, hanami mangindo izin sanggah padaskon ambilan, hanami mambuka masker. Tarima kasih ma bani nasiam na totap setia mamakai masker. Shalom. Selamat hari Minggu. Horas. Sonaha kabar bapa inang? Luar biasa tene. Bani buei ni respon anggo isungkun halak sonaha kabarta, adong alternatif respon na itawarhon hanami hubani nasiam. Anggo sosok bani pangahapta tene, anggo isungkun halak sonaha kabar bapa inang, balosta ai ma, puji Tuhan, malas uhur. Boi ma soba hita? Sonaha kabar bapa inang? Pada dasarni dong do alasan ijai. Lang tarbaen hita luar biasa torus hita. Kan nai do. Mungkin sadari on luar biasa pangahap nasiam. Tapi patar ra ma turun otik. Minggu na roh ni lang tarpados hita. Atap dong roh holi sipikirhonon, adong masalah otik bani parhorjaan. Jadi kesimpulanni menurut hanami, lang tarbaen hita mambaen balos luar biasa tong kondisinta. Halani ai, balosta ai ma, puji Tuhan, malas uhur. Halani haganupan ai boi iwakilhon bani balos ai. Bani na susah pe uhurta, bani na bahat pe sipikirhononta, boi ibalosi hita marhitei sada ungkapan iman, ai ma, puji Tuhan, malas uhur. Halani ai bapa inang, hata ni Tuhan na sadalan bani responta nongkan ai, bani topik minggunta, mandoding ma bani Tuhan, bani minggu Kantate on, tarsurat bani 2 Musa bindu 15, ayat 19 das hubani ayat 21. 2 Musa bindu 15, ayat 19 das hubani ayat 21. Ai sanggah na bongkot huda ni Parao rap pakon gareta porangni ampa na mangajaksi hu bagas laut ai, ipasuang Jahowa ma bah ni laut ai, manlangkopi sidea. Tapi mardalan bani na horah do halak Israel i tongah-tongah ni laut ai. Dob ai roh ma si Miryam, sada nabi puang-puang, boto ni si Aron. Ibuat ma sada husapi bani tanganni. Anjaha luar ma ganup puang-puang mangirikkonsi, marsijolom husapini anjaha manortor. Jadi mandoding ma si Miryam, marsibalos-balosan pakon sidea. Mandoding ma nasiam bani Jahowa, ai marmulia tumang do Ia. Isampakkon do huda pakon na mangajaksi hu bagas laut. Ai ma dasni. Martuah ma halak na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amin. Bapa inang, sada sungkun-sungkun na paling mendasar, anggo isungkun hita pasal na mandoding on, mandoding bani Tuhan, maka sungkun-sungkunni ai ma, Mase mandoding ham bani Tuhan? Aha do alasan na paling mendasar mase maningon mandoding ham? Memang anggo idihuti hita istilah ni para seniman, goluhta on lang boi terlepas humbani nyanyian atau musik tene. Sanggah ibagas na lungun uhurta, deba humbanta on mandoding do. Sanggah ibagas malas ni uhur pe hita, sihol do uhurta ai mandodingkon sada doding harosuhta. Bahkan sanggah ibagas hagobiran pe hita, ra do tubuh uhurta homa laho mandodingkon sada doding penguatan, ase ulang lalap tonjan uhurta, ase ulang lalap ibagas hagobiran hita, mintor secara otomatis luar humbani pamanganta sada doding na iapkon hita boi mampargogohi paruhuranta, pikiranta. Artini nasiam bapa inang, doding on ai ma sada hal na boi mengungkapkan, mewakilkan segala sesuatu yang tidak terwakilkan oleh perasaan dan kata-kata. Ra do halani lalap isungkuni inang hubani bapa, holong do ham bangku bapa nini, seng tarbalosi, seng tarungkapkon, seng tarbalosi bapa ai, bahkan seng tarbalosi bapa ai laho padaskon, holong do au inang hubamu. Tapi marhiteihon ni sada doding bisa diwakilkan, bisa diungkapkan perasaan yang sebenarnya, dan ai ma fungsi ni doding ai. Halani ai fungsi doding bani kehidupan ni halak beriman lebih dahsyat lagi. Anggo doding na sering idodingkon hita, anggo anak-anak muda lagi galau, putus cinta, memiliki pergumulan yang tidak terselesaikan, lalu dia bernyanyi, lalu dia mengungkapkan lewat nyanyian-nyanyian populer, puas do ibagas uhurna ai. Tapi anggo doding, doding na isobut ijon markantate, doding hubani Tuhan, maka dasarnya harus jelas. Santo Agustinus mangkatahon bani sada bukuni, bani bahasa Latin ihatahon, "Qui bene cantat, bis orat." Siapa yang bernyanyi dengan baik, berdoa dua kali. Santo Agustinus berkata, orang-orang yang mampu bernyanyi dengan baik itu sama dengan berdoa dua kali. Tapi ibagas na laho padaskon isi ni doding ai, ase boi gabe sada tonggo ibagas uhurni, maningon adong proses. Anggo bani istilah ni Santo Agustinus ikutip hanami, syarat cantatio menjadi oratio, adong dua hal. Ase boi dodingta ai gabe tonggo, bapa inang, harus ada dua syarat yang dilengkapi. Na parlobei ai ma dodingta ai maningon terarah hubani Tuhan. Jadi ningon irimang-rimangi hita do, bapa inang, aha do motivasinta na mandoding bani Tuhan. Kalau motivasi ini sudah clear, kalau motivasi ini sudah jelas, arahnya kepada siapa, untuk siapa kita nyanyikan, dalam rangka apa kita nyanyikan, maka satu syarat telah terpenuhi. Cantatio menjadi oratio. Halani ai, anggo nasiam sihol mandoding, anggo nasiam marosuh mandoding, apalagi mandoding i garejanta, maningon ibere hita do uhurta, bapa inang, laho manrangrangi, pabagaskon ibagas uhurta, apa motivasi saya bernyanyi di depan ini? Apakah saya ingin menunjukkan kepada Tuhan bahwa lewat lagu ini tatap Ham hanai on, Tuhan? Atau motivasi kita sudah bergeser? Menjadi motivasi-motivasi tambahan. Ai gati do halak isuruh mandoding hu lobei on, bani panorang ai pe isuruh mandoding, eak nini do, latihan pe lang. Sehingga kalaupun malu di depan tidak masalah, yang penting mau tampil nini. Sehingga bergeser motivasinya. Anggo ham mandoding bani sada acara i luar ni gereja, silakan saja. Tapi konteks bernyanyi di gereja adalah memuliakan Tuhan, mengarahkan doding ai hubani Tuhan. Ase hati-hati hita Bapa Inang. Tapi lang pala mabiar au mangidah doding ni orang tua nami lansia nokkan ai tene. Anggo naidah songon ketulusan nasiam mandoding ai, parpala-palai nasiam mandihuti tempo ni nokkan ai, pos uhur nami na hubani Tuhan do ipadas nasiam ai. Amin. Karena memang sudah sepatutnya lah kita bernyanyi untuk Tuhan. Sedo untuk kita, apalagi laho mambahen halak terpesona. Lang artis hita on Bapa Inang. Kita bukan artis di gereja ini. Kita adalah hamba-hamba-Nya, umat-Nya yang bernyanyi untuk kemuliaan-Nya. Ase anggo mandoding hita, arahkon hita ma doding ai hubani Tuhan. On ma Tuhan doding nami. Janah ibagas toruh ni uhurta, iakuhon hita memang lang pala sai berkualitas suaraku Tuhan. Halani lang artis au. Tapi halani huarahkon doding on hu Bamu Tuhan, halani sada ungkapan iman do on hu Bamu Tuhan. Jalo Ham ma doding nami ai. Ai ma na parlobei. Na paduahon, mandoding maningon do muncul tubuh humbani uhur na tang sibagasan ai. Itu makanya ada seorang penyanyi, ya, penyanyi yang sudah katakanlah abad-abad lama, anggo nasiam orang tua nami ongga manangar goranni, Enrico Caruso, dia mengatakan untuk menjadi seorang penyanyi syaratnya adalah 90% ingatan, boi mengingat lirik, 10% intelijensia, paru-paru yang besar, dob kusi ai sesuatu yang tumbuh dari dalam. Jadi hati yang menyanyi. Jadi bahat do halak boi mandoding tapi lang tersentuh halak. Jadi boi do halak anak sikolah minggu mandoding ijon bani kepolosan ni sidea, boi lungun uhurta songon na madabu manektek ilunta. Pitah manangar doding ni halak sikolah minggu, anak-anak sikolah minggu. Karena kita meresapi, janah sidea pe ibagas uhur ni na tang sibagasan ai do mandodingkon ai. Tidak ada motivasi-motivasi lain, tetapi karena muncul dari hati yang terdalam, maka Tuhan menjawab, mendengar nyanyian itu. Ada sebuah cerita yang menarik di sebuah biara, biara yang sangat kuno, hiduplah 12 orang biksu. Jadi 12 biksu on tugasni, horjani ai ma martonggo, manonggohon halak, beribadah, ai ma tugas ni sidea siganup ari. Anggo roh halak mangindo itonggohon, itonggohon sidea. Tapi adong sada hal na menarik na gabe horja ni sidea i biara ai. Ai ma tiap borngin sidea laho modom, mandoding sidea. Mandoding sidea bani ibadah malam penutupan ai. Janah anggo na tangar namin sora atap doding ni 12 biksu on, seng adong otik pe boi hatahonon tobus masuk ujian atap pe tes Indonesian Idol. I lobei ni pintu pe isuruh mandoding, mintor isuruh mulak. Halani fals ganupan suara ni biksu on. Tapi halani lang adong na komplain hubani sidea, sidea sama sidea do na mandoding ai, borsih uhur ni sidea mandoding sidea tiap malam. Hingga bani sada panorang, roh ma rombongan hun sada kota mengunjungi biara ni sidea on. Jadi ibani rombongan ni sidea ai, adong sada penyanyi. Ketepatan adong sada penyanyi. Janah halani iboto sidea adong sada penyanyi ijai, maka isuruh ma penyanyi on mandoding. Janah biksu on pe songon na penasaran, rasa ingin tahunya besar, na do tongon. Jenges do suara ni penyanyi on nini. Mandoding ma pandoding on i lobei ni sidea haganupan. Dob konsi mandoding ia, naha ma tene penyanyi profesional, mandoding ma ia, dob konsi salosei mandoding, martopak ma ganupan. Malas ma uhur ni na manangar. Tapi 12 biksu ai, sip sidea. Longang sidea. Janah itonggor sidea, sidea sama sidea hasomanni na 12 biksu ai. Seolah-olah laho mangkatahon, in, seng adong melatta hape sadokah on. Sadokah on mandodingi hita, hape otik pe lang adong boi das suaranta ai songon pandoding ai, nin. Patarni, Bapa Inang, lang ra be sidea mandoding bani ibadah penutupan ai. Nai ma torus berlanjut ibagas saminggu, lang ra be sidea mandoding. Halani ianggap sidea, lang layak sidea, lang talup sidea mandoding, halani kualitas suarani tidak mencukupi standar. Pas ma bani panorang ai, bani bornginni ai, roh ma sada malekat. Roh ma malekat on, isungkun ma 12 biksu on. Mase lang mandoding be nasiam, nini. Tarpaima-ima do hanami i nagori atas, laho manangar doding nasiam ai, nini. Mintor roh ma sada biksu ai marbalos, seng tarbaen hanami be mandoding, malekat. Ai otik pe lang adong sora nami ai talup itangar Naibata. Halani ai iputuskon hanami lang ra be hanami mandoding. Pandoding ai ma dilo nasiam, halani sorani luar biasa maraloling. Ai ma suruh nasiam mandoding bani Tuhan, nini. Mintor sengeh ma malekat ai, ibalosi ma use 12 biksu ai. Lepak do nasiam ai da. Anggo doding ni sipandoding ai, penyanyi terkenal ai, memang tongon lurlur do sorani. Tapi das hu awang-awang kansa sorani ai. Dob konsi ai mago. Halani ia mandoding, laho patuduhkon kehebatanni do. Laho patuduhkon bahasa au pandoding. Laho patuduhkon bahasa au jago. Ase bere nasiam apresiasi hubakku. Tapi anggo nasiam, lang adong sonai. Mandoding pe nasiam tiap borngin, tarpaima-ima hanami, anggo ianggap nasiam pe sora nasiam lang lurlur, tapi halani borsih do uhur nasiam mamuji Tuhan, das do sora nasiam ai hu nagori atas, nini. Mulai hunjai mulak ma use 12 biksu ai, ra ma use sidea mandoding. Bapa Inang, gati do hutangar on i tongah-tongah ni kurianta, na gati mangelak bani makna utama ni na mandoding on. Ai ma da pandita, seng tarbaen mandoding, sora pe fals do, mambotoh not pe lang, iparpala-palai holi gabe mela halak, nini. Kita lupa, lupa hita, bahasa mandoding ai lang pitah sekedar kemampuan, tapi iman. Ai do mandoding bani Tuhan. Mandoding bani Tuhan, pori sungkun pe holi nasiam Bapa Inang, mase lalap mandoding nasiam sebagai halak Kristen? Adong pusok ni uhur mandoding nasiam, adong malas ni uhur mandoding nasiam. Maka jawaban yang terbaik adalah ketika saya bernyanyi untuk Tuhan, itu adalah ungkapan iman. Ungkapan iman sebagai tanda malas ni uhur. Marmalas ni uhur do au Tuhan, bani hinabuei ni pambahenanmu. Jadi mengapa kita bernyanyi? Mengapa kita memuji Tuhan? Mase markantate hita? Halani ungkapan iman do ai, Bapa Inang. Ase memang terpenuhi do syarat na parlobei, bernyanyilah dengan baik. Ulang homa halani huhatahon sonai, minggu depan ni lang latihan song leader. Ya, songon biksu na 12 ai da pandita, age pe fals, asal ma humbani uhur na tang sibagasan ai, tarjalo Tuhan do. Bernyanyilah dengan baik dan benar. Porini pe lang tarbaen hita dos songon pangahap ni standar suara yang berkualitas, tapi anggo terpenuhi do humbani syarat na paduahon ai, ibagas borsih ni uhur do, lang terpaksa nasiam mandoding, lang terpaksa nasiam gabe song leader, lang terpaksa nasiam mandodingkon haleluya on, Bapa Inang. Karena liriknya, karena kata-katanya adalah ungkapan iman kita bersama. Ai luar biasa bayak do hita Simalungun on da, Bapa Inang. Anggo ipareksa nasiam buku Haleluyanta, itu adalah ungkapan iman dari pencipta lagu yang bukan dikarang hanya sebatas karangan saja, tapi itu adalah ungkapan iman. Banggal tumang do holongmu. Kalau kita hanya menyanyikan itu sepintas, ya memang banggal do holong ni Tuhan. Ise lang mambotoh ai. Tapi coba kita ulangi dari awal, bagal tumang, soh kita tongkin. Besarkah perbuatan Tuhan dalam hidupmu, Bapa Inang? Resapi dan hayati. Anggo memang bagal do holong ni Tuhan, maka apa respon kita? Ipalpalai Tuhan do au. Age pe ongga au mangalami na borit, na parah, tapi ipamalum Tuhan au, ai ma halani bagal ni holong ni Tuhan. Sada kesimpulan hubanta. Ongga do au mengalami masalah bani parhorjaanku, tapi Tuhan memberikan jalan keluar, bagal tumang holong ni Tuhan. Maka satu-satunya cara kita untuk menghayati lirik humbani dodingta ai, ai ma pergulatan iman. Ase bahat do halak, doding ai do na gabe sinjatani. Doding ai do na gabe penguatan bani. Karena apa? Karena bukan lirik-lirik itu saja yang dihayati, tapi perbuatan-perbuatan Tuhan yang dituangkan lewat lirik-lirik lagu i. Ase marhiteihon ni ai tubuh ma sada ungkapan syukur. Songon bangsa Israel bani panorang ai. Anggo mulak hita bani sejarah ni bangsa Israel, ibaen hita secara pondok kesimpulanni, betapa luar biasanya perbuatan Tuhan yang tidak terpikirkan oleh manusia, Laut Teberau dibuat kering, sehingga bangsa Israel boi mardalan i atas laut ai. Dob konsi ibontasi sidea Laut Teberau ai, roh ma kareta ni Firaun pakon tentara ni Firaun, mate haganupan sidea ibagas laut ai. Halani ai mandoding ma si Miriam nini, riap pakon puang-puang na dong ijai, riap pakon bangsa Israel na manaksihon halongangan ai, sebagai ungkapan syukur, tarima kasih Tuhan, ipaluah Ham hanami humbani tangan ni Parao. Berarti kesimpulanni ai ma, anggo idah hita perbuatan ni Tuhan, anggo irespon hita perbuatan ni Tuhan, anggo ihayati hita perbuatan ni Tuhan, maka tidak sulit bagi kita untuk berkantate. Berkantate adalah mengungkapkan iman kita sebagai tanda sukacita bahwa Tuhan begitu baik hari ini, esok, sampai selama-lamanya. Anggo hudingat ma doding Haleluya on, nongkan ai bani ibadah pagi, ipasingat Bapak Wapengta do, halani pasal na mandoding on, sada poin nongkan ai na ibuat, halani na mandoding on ai ma sebagai bahagian humbani goluhta, anggo isungkun ma hita Bapa Inang, aha do doding harosuhmu nini. Na anggo ibasa hita ABG, bahat do sonai, doding harosuh nini. Sebagai sebuah bukti bahwa lagu doding ai domma menjadi bahagian humbani goluhta. Dan itu menjadi pegangan, pegangan yang hidup, yang otomatis lagu itu akan mengingatkan kita dalam pergulatan iman. Au baru-baru on pe marosuh au doding 503. Gok bai malas ni uhur do au. Halani ai do terinspirasi au mambahen goran ni niombahku Dirgas. Halani hudidah lirik ni ai sosok bakku sebagai juak-juak ni Tuhan, lang boi marayo mangidangi, ningon ringgas, ningon tetap do mandalankon ibagas na dirgas. Tapi anggo sebelumni anggo isungkun au, dodingku na paling-paling huhayati ai ma 117. Pitah Jesus hubaen hasomanku, Ia do na mangkasomani au. Anggo hudodingkon ai, seolah-olah Yesus itu mangalut aku ge, pundak saya ini. Loja do ham, sabar ma ham, margogo ma ham. Ketika saya menyanyikan itu, saya merasakan sentuhan itu. Halani ai porsaya au Bapa Inang, lang pitah hubakku ai. Halani bani pengalaman-pengalaman ni pandoding pe, sanggah ia menciptahon lagu ai, ada kisah nyata di balik lagu itu. Adong do na margoran Horatio Spafford, seorang berkebangsaan Amerika. Tahun 1870, Spafford on mengalami musibah. Musibah ai ma niombah ni dalahi satu-satunya anak laki-lakinya meninggal dunia karena demam berdarah. Lima do niombahni, sada dalahi, opat naboru. Marujung goluh ma niombahni na dalahi on. Ternyata musibah pergumulan ai lang soh singgan ai tumang. Tahun berikutni adong tragedi na isobut The Great Chicago Fire, kebakaran beruntun di Chicago dan menghabiskan banyak sekali asetnya. Bangkrut, hampir bangkrut. Itu tahun kedua setelah dia merasakan dukacita, belum sembuh kesedihannya, oleh karena anaknya laki-laki satu-satunya meninggal, dia mengalami ekonomi yang di ujung kebangkrutan. Halani ibagas situasi ai, tubuh ma sihol ni uhur ni Spafford on, memberikan kesegaran hubani inang sinrumahni pakon opat nari niombahni naboru, sihol ma iboan berlayar hu sada liburan. Tapi tiba-tiba roh ma telepon na sihol mangkatahon bahasa Bapa Spafford on maningon mandalankon meeting pakon teman bisnisni. Singkat cerita, isuruh ma inang sinrumahni ai pakon opat niombahni naboru ai pergi berlayar duluan, dan Spafford menyusul kemudian. Tidak ada sebuah tanda, tidak ada mimpi kepada Spafford. Lang isangka-sangka, bani pardalanan ni kapal, kecelakaan ma kapal on. Tenggelam, marujung goluh ma opat niombahni ai. Roh ma telegram, bani panorang ai telegram, dengan pesan yang singkat humbani sinrumahni Bapa Spafford on, ihatahon, "Selamat sendirian." Mintor tangis ma Spafford on, itadingkon ma meetingni ai, mintor tarolos ma ia, bergegas ma ia, berlayar untuk menjemput istrinya. Dan ketika dalam perjalanan dia naik kapal, berlayar di atas laut, dia menciptakan sebuah lagu. Sonang do uhurhu ibahen Jesus kin, borit pe hutaron ijon, tenger do uhurhu bai Tuhanta in, ipasonang tongtong uhurhon. Sonang do, sonang do, ipasonang tongtong uhurhon. Lagu aslinya berjudul It Is Well With My Soul, diciptakan oleh Horatio Spafford 1870. Jadi, gati do idodingkon hita doding on, Bapa Inang, tapi ternyata kita baru tersadar ada kisah yang begitu memprihatinkan di balik terciptanya lagu ini. Boi ibayangkon nasiam sanggah ibagas kapal ai, ia menciptakan lagu, When Peace Like a River. Dia menciptakan lagu, tapi hatinya berkecamuk. Tapi yang menarik adalah dia memuji Tuhan. Boi do tarbahen hita sonai, Bapa Inang. Ai do ase bahat na sanggah mandodingkon on, tangis ia. Karena memang ini adalah ungkapan iman, bukan sebuah karangan belaka. Tapi lagu ini memang berdasarkan bagaimana seseorang yang berjuang dengan imannya, dia harus berani berkata kepada Tuhan, memuji Tuhan, meskipun kehidupannya sangat-sangat sulit. Ra sonari on, Bapa Inang, bahat do hita na mangahapkon kesulitan. Banyak sekali jemaat yang terdampak secara ekonomi. Banyak yang terdampak secara kesehatan. Banyak yang mengalami kebimbangan, keragu-raguan, ketidakpastian. Tapi marhiteihon ni ambilanta on, iarahkon hita ase markantate, mandoding bani Tuhan, songon dodingta nongkan ai. Age pe ibagas situasi na borat, age pe ibagas pergumulan na borat hita, Bapa Inang, ningon adong do ungkapan iman sebagai tanda porini pe buei pergumulan na idompakkon hita, tapi Tuhanta Naibata totap do mangkasomani hita. Amen. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata, Bapa nami na marianan i nagori atas, tarpuji ma goran-Mu Tuhan marhitei ganup pardalanan ni goluh nami. Iahapkon hanami do Tuhan, na totap do Ham marmudu-mudu hanami. Songon peristiwa iman na idompakkon ni bangsa Israel, sanggah iayak-ayak tantara Parao sidea Tuhan. Ibagas haganupan pergumulan ni bangsa Israel roh do Ham mangapiti, paluahkon sidea. Halani ai Tuhan, mandoding ma bangsa Israel hu Bamu. Padaskon ungkapan syukur, tanda iman, bahasa marmalas ni uhur sidea Tuhan, halani pambahenan-Mu na banggal in hubani sidea. Sonai do homa Tuhan, na iahapkon hanami, hanami haganupan kuria-Mu GKPS Bekasi on Tuhan. Bani hinabuei ni pardalanan ni goluh nami, marhiteihon ni pergumulan hidup, marhiteihon ni situasi na borat na idompakkon hanami. Roh do Ham Tuhan, paluahkon hanami, mampargogoi hanami. Halani ai talup ma hanami Tuhan manomba Ham. Talup ma hanami Tuhan mamuji pasangapkon Ham, mandoding hu Bamu. Padaskon ungkapan syukur nami, tanda tarima kasih nami, sonai age elek nami hu Bamu Tuhan. Ase ibagas doding nami in Tuhan, sekaligus isi ni tonggo nami mangindo gogoh hu Bamu. Pargogoi Ham ma Tuhan, kuria-Mu GKPS Bekasi. Pasu-pasu Ham anak-anak sikolah minggu, anak-anak remaja, sonai age na maposo ni kuria-Mu on Tuhan. Ase totap sidea Tuhan marbanggal ibagas harosuh ni uhur-Mu. Tambai Ham hapentaran, hajorgiton, ase marhiteihon ni sidea Tuhan tubuh pangarapan na baru, sidea on ma Tuhan na gabe generasi penerus keluarga, masyarakat, sonai age gareja nami. Tuhan, martonggo hanami hubani bapa pakon inang, i tongah-tongah ni parrumahtanggaon ni sidea bei. Pasu-pasu Ham Tuhan, kuria-Mu humbani sektor 1 das hubani sektor 9. Bani na mandalankon goluh parrumahtanggaon Tuhan. Berehkon Ham gogoh, berehkon Ham Tuhan hadameon, ase gok dame kuria-Mu ibagas rumah tanggani bei Tuhan. Laho mandalani ari-ari ni goluh parrumahtanggaon ni sidea. Tambai Ham Tuhan pasu-pasu-Mu, marhiteihon ni horja tangan ni kuria-Mu in marsada-sada. Sonai age Tuhan, itonggohon hanami orang tua nami na lansia. Pasu-pasu Ham ma ganupan orang tua nami on Tuhan. Berehkon Ham malas ni uhur, hadameon i tongah-tongah ni pargoluhan ni sidea. Ase totap sidea on Tuhan, na gabe orang tua nami pangalopan podah. Berehkon Ham Tuhan umur na ganjang, janah marhiteihon ni kegiatan-kegiatan ni sidea Tuhan, lambin setia ma sidea ibagas Ham. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo homa hanami Tuhan bani lingkungan gereja nami on. Pasu-pasu Ham Tuhan masyarakat i sekitar gereja nami on. Ase totap sidea Tuhan ibagas na gok dame, janah ra sidea Tuhan ibagas na mangarusi hajongjongan nami sebagai halak Kristen. Pasu-pasu Ham pargoluhan ni sidea Tuhan, ase hajongjongan nami kuria-Mu GKPS Bekasi, boi gabe siboan pasu-pasu janah sari hubani sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, pardosa na banggal do hanami Tuhan. Palobei sasap Ham ma dosa-dosa nami, ase talup hanami Tuhan, manjalo pasu-pasu, na sihol ope berehkonon-Mu hubannami. Maidop ma uhur-Mu Tuhan, ibagas Kristus Jesus, jalo Ham tonggo elek-elek nami. Amen. Paima manggalang, ase tangar hita lobei pujian humbani sekolah minggu. Shalom Bapa Inang, pemuda pemudi. Puji Tuhan, bani siang ni ari on, boi hita beribadah memuji Naibata, ibere hasehatan hubanta. Tarima kasih bani Tuhan bani panorang on. Bapa Inang, hinaholongan ni uhurnami, na ihaholongi Tuhan Yesus. Bani sadari on, ijon hanami sekolah minggu na laho mandodingkon puji-pujian, mempersembahkan puji-pujian, ai ma dalam rangka pra pesta sekolah minggu. Dong do kegiatan ni hanami sekolah minggu. Dalam rangka pesta sekolah minggu holi bulan Juni, tanggal 5 Juni, pesta sekolah minggu. Jadi ijai botoh hita nasiam Bapa Inang bahwa pencarian dana ni sekolah minggu, hita sahali dassa i kuriata on, ibani dassa sataun, ai ma ibani sanggah pesta sekolah minggu. Untuk biaya-biaya haganup kegiatan ni sekolah minggu. Jadi, sadalan hujai Bapa Inang, ibaen hanami do kegiatan sekolah minggu, ai ma mandodingkon pujian setiap kelas. Jadi setiap kelas do ibagi hanami. Jadi hubanta haganupan nasiam Bapa Inang ipangindo hanami holi pangurupionta haganupan. Nah, mangurupi dana-dana untuk kegiatan pesta sekolah minggu, janah ai holi ipatumpu sanggah pesta sekolah minggu do tanggal 5 Juni. Jadi ase marsiurupan hita tene Bapa Inang domu hubani kelancaran jadi seksi sekolah minggu niombahta, dukung hita ma on, janah ipasu-pasu Tuhan hita, ibere ma tongtong hasehaton, janah ibere rejeki malas ni uhur hubanta haganupan. Sonai ma hubannami Inang, Bapa, pakon nasiam hasoman pemuda-pemudi, jadi marilah kita dukung kegiatan ni pesta sekolah mingguta i kuria on. Sonari ma panorangni bani anak sekolah minggu untuk menyampaikan puji-pujian humbani sidea. Terima kasih ma, Tuhan memberkati. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai. Ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Hatiku. kasih Yesus. Kau mengasihiku. Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku, sebab tak kumiliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk kupersembahkan. Hanya ini Tuhan permohonanku, terimalah Tuhan persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Hanya ini Tuhan permohonanku, terimalah Tuhan persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Hanya ini Tuhan permohonanku, terimalah Tuhan persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unja hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma iasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Marhitei diatei tupa. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tonga on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Misir ma nasiam, janah gabe siboan pasu-pasu ma ham, anjaha sari bani ganup halak. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Tes, tes, tes. Satu, dua. Ya, ulang itutup lobei, itutup pintu, pintu keluar ditutup dari depan. Tolong ditutup. Halani marsalam do hita holi hu lobei. Ya. Salom ma hubanta haganupan. Sonai hubani nasiam bapa inang na maposo na mengikuti ibadahta siang ni ari on na hun rumah. Salom ma hubani nasiam haganupan. Horas. Selamat Minggu Kantate ma hubanta haganupan. Malas uhur ketua, ketua lansia, ketua panitia. Malas uhur manangar doding ni inang na lansia, nasiam haganupan bapa pakon inang. Halani ai, hanami marpangidoan holi, kaluar jemaat laho marsalam, pangidoan ai mandoding ma nasiam ulakkon ijan. Ya, ijai ma nasiam holi, tene, ketua. I sampingan, nasiam mandoding, kaluar ma jemaat marsalaman holi. Ya, na parlobei, tarima kasih hatahononta bani Tuhan. Ibadah pamujionta marhite ibadah Minggu siang domma mardalan ibagas na dear. Halani ai, tarima kasih ma hubani nasiam haganupan na mangidangi, secara khusus Bapak Panditanta, na ipaingathon hita, ase ibagas na tetap hita mandoding hubani Tuhan. Na mangihut siboan liturgis tene, pujian, kolektan, singer, pemusik, tim multimedia, pakon tim gugus COVID-19. Biarlah semua yang kita lakukan untuk memuji, memuliakan nama Tuhan. Na mangihut, hubani nasiam pengurus sektor. Hubani nasiam pengurus sektor 1 sampai sektor 9. Untuk minggu depan tidak ada lagi pendaftaran untuk ibadah. Ya, tidak ada lagi mendaftar untuk ibadah. Na paduahon, di depan tidak ada lagi absen untuk diisi. Cukup apa, suhu, masker. Itu saja. Siapa yang lupa bawa masker bisa diminta di depan. Jadi minggu na ro lang adong be pendaftaran. Na paduahon, di depan tidak ada lagi absen, yang ada hanya suhu sama masker. Yang tidak mempunyai masker bisa diminta di depan. Nai ma ni uhur nami, ipadas hita, ipadas nami tongah-tongahta sahali nai. Kami berterima kasih mewakili lansia na memberi dukungan berupa materi, sumbangan dalam rangka Pesta Lansia Distrik 7 atau Jabodetabek, GKPS Jabodetabek. Halani ai, halani patar terbatas do yang hadir, ai do ase pangindo hita ulakkon ase mandoding sidea, ase boi nikmati hita naha persiapan sidea na laho ilaksanahon i Cibubur. Jadi tarima kasih ma, sanggah mandoding sidea, boi ma hita mulak hanjuan marsalaman. Tene, sonai ma, pondo sonai ma, baen nasiam ma. Tabi hubanta ganupan, hita lansia parpudi tongkin mulak tene. Jadi dukung nasiam hanami lansia GKPS Bekasi sebagai panitia Distrik 7. Jadi domma adong sonari sada istilah. Anggo rap star goranna, Simalungun na tarkabar. Anggo sonari dukung nasiam GKPS Bekasi na tarkabar untuk Jabodetabek. Ya, tepuk tangan untuk Bekasi. Haganup pendukung dana harapan sekian persen melebihi hampir 50 persen. Puji Tuhan.